Sangay ta asawa. Kat sigurado nga agur-uray ang kanya. Maragsakan lakit dito isagot ko kan kuana. Balito kasinsin kan kwentas. Oh, da nagpalangan iti dalang ko. Tuwa nagtagi kabalyo. Isardan ko ti kotse. Nakabungot na. Imasidag ti maysa. Anyak ka di ti masapol yung kanyak. Naut ti sugat ko. Sino tinanggandak iti biyag ko? Sino? Agparpong ka. Amangan wagdara ti sugat mo. Palsak ti awanan bayin. Jak pakawanan ti asinuman anak kabasol kanyak. Awan asik iti uray asinuman anak kabasol kanyak. Agpaggadlakit di ti biyag mo. Di ka kadi mabutang. Awan kabutang ko. Nga uray pa'y ni patay. Katukad ti basol. Asino ti awan basol na. Asino ti nalinteg. Itultuloy tayo kadilata ti agbasol. Itulok mo kadi at agabwen na ka ti kinarugit ken kinadakas nga agpaay kadagiti saan analinteg apanggap. Gunudem ti aglaplapusanan ken awan kaasping na aragsak. Gapo iti kinaturay ken kinadakas mo. Ngem anya ti katukad ti basol mo. Katukad ti basol! May samanen a nobela, asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Napalabas makapungtot ni Astor gapo iti inyawag ken kuana ti taga-kwerpo ti pulisya nga dagnagan iti dado a nakaduktal iti plantasyon na. Gapo iti dayta napanadagos iti plantasyon na ngem ad-addamanen ti pungtot na ta nakaturog ni ang kuan iti kalkalapaw idinto tagtrab-trabaho dagiti kakadwana. Ninayunan na nga ron ti dusa ni ang kuan iti limapay a bulan adi na panagsweldo. Nakunan ni Astor ano masapulan dati agnagan iti dado ket ikkanda iti pagnakman na. Iti maisangal daw nagpakada ni Dinggas iti amuda tagpasentro da ken ni Dagimay. Pinalubusan nga rod ida ni Astor ket ijay sentro napan ni Dagimay ijay bangko. Napan met adagos ni Dinggas iti pagpapukisan. Itagagayem denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Katukad ti basol! Umay ka dito ay Pogi! Pugisan ka! Umay ka, Mr. Pogi! Dumanon ka dito ay! Umay ka! Kwa? Pukisan taday talampo nga buhok mo eh! Kanada barbas mo eh! Taday ka ka pukis! Pagbalinan ka, gwapong-gwapo ah! Ay! Sigurado ka kadiya tumairak no agpapukisak? Ay, wala! Isa sige, agdugaw ka! Pukisan taday talampo nga buhok mo ah! Kan ikaten taday tabarbas mo ah! Ish! Nagbayag ni Dinggas nga sapay magagaran akon nga makakita iti ko na nga pakaradsakak. Ay, apo. Ay, talaga gayam nga ayatan nak ni Dinggas, piman. Taada ka no, ito na nga pakaradsakak. Ngam, apay nga nagbayag matan. Sino dito yung lalaki? Takit kita anak pa'y. Sana ka isam. Karasig ampay. Dagimay. Ni, sino ka? Apay nga mamunak?
Ano kasta? Di na kaya mailasin. Apay aya, asino ka? Siya ni Dinggas. Ay, Juan, kabus-busis mo ni Dinggas. Ako na ka. Saan mat nga si ka ni Dinggas? Apay, Dagimay. Di mo ka di magustuhan ti pa nagpapukis ko? Nagpapukis ka? Apay ngay! Ha? Apay nga nagpapukis ka ngay! Ish! Nagmadi-madi! Ha? Kunak man o kunama di mo kaya tilampong kan barbasan. Iso na lagip ko tinagpapukis. Apay ngay nga nagpapukis ka? Nagmadiday ta! Kaya't ko di ko di lampong kan barbasan! Anya? Ish! Di ta ka malangan? Anya mo't dita nga itsura mo? Ne, Dagimay! Uray nak! Oh, pinanawan na kon. Anya tigatangan ta, Dagimay. Saan ka nagsasao? Nasaan kamat nga kasarsarita? Unay kamatan, Dagimay. Kagura nakgayam gaputa nagpapukisak. Madmadi ang arod. Saan mo nga bagbagay? Ha? Itakan? Ne, Alas sa itsura. pinanawan nakmanan. Mabit lang, Dagimay! Sige, Dagimay. Agorder ka pa itikayat mo akanan. Wano, inuman. Kaya't ko ti mango juice. Diya kang inaan. Kaya't ko ti pansit. Diya kang inaan. Kaya't ko ti fried chicken. Diya ka imasan. Urayan niya ti order mo. Sige lang, siya ti agbayad. Hindi ka nagpasugnod. Ala, bayam. Agpalampungak tumanan. Kaya nagpatubuak iti barbas. Dinakman ka tung-tung-tung. Agurgurak tarupam. Amom, napintas ka lata. Uray no kasta ngagpaspasugnod ka. Ish! Dinakman ka sarsarita, Dinggas. Mala, wanan. Mabit lang siya kung ti agurder iti kanenta. Dinggas? Si kagayam dayta ay na... Ala, nagpapukis kagayam. Ay bagay mo launa yan. Kasta ka di? Dinggas, bagay mo launay. Ay na, timaer ka idi nagpukis ka. Hoy! Kanya-kanya! Bagka tumandag itid at dumagin at gatang me! Tumulong ka ito'y! Apay nga kung ungat ni Dagimay. Di na kaya ti pa nagpapukis ko. Anya, Anya bilang ti kang katawa amid daya! Tumulong ka ito'y kunak! Diya data nga! Dagimay, mabaling ka di asa anak nga agbagkat. Tasyak laangan ti agpabagkat kinidinggas. Sige Magbabagkat alat na! Di urag kanya-kanya na kahit isang una? Di ta kayo malangan! Pikon. Si kamat kalalili. Wanya lalitan ti magbagam. Kita man, at adalakat nga rod ang nakapungto. Baybay amlaan ni Dagimay. Alakit din, bagkatin tandagiti ginatgatang niyo. Tumulong nga, tapno awan mako na ni Dagimay. Wanyang kwan, nagtrabaho ka kadimat lang. Saan ka nagululdag latan? Nga ko matibibiyang mo. Sige, awan bibiyang ko kan ka. Makamo ka ni tibiyag mo. Pumanaw kan dito plantasyon. Pasanda ka kasapulan dito eh. Awan ti karbo nga mamang papano kanya. Gaputasak ti makan nawan ni amo. Alakit din, ingkag trabaho. Tinakman diktaran dinggas.
Tama no kog tarang ka. Nagpapukis ka lang at nalimmastog ka. Sige, makamukan itibiyag mo. Saan ka tutupan? Tamangan nuan niya pa iti maaramid kukan ka. Salbag ka. Wanya kakadwa. Awan ka di tinadlawyo dito'y plantasyon na sa bali titigtignay na. Iwaras yun ti panagkita yun. Tamangan nuat dakit di mat nakastrag dito'y plantasyon na sa bali at tao. Agtrabaho kayo ti husto. Tamasusweldoan kayo matiti husto, kakadwa. Kitaan nyo ni Angkwan. Aging gaita. San pa'y asweldoan ni amo. Tadusan na daita. Gapu iti kinasadod. Kan kinapalpak na. Adala kay amasabat ko. Kasarita. Barang nga mamuna ti agnagan iti dado apasapsapol ni amo. Tata, mabalin ka di ti agdamag. Ha? Anya ti damagam. Baraw. Anta ka di amamuyong agnagan iti dado. Ha? Dado? Ay awan. Awan amamaw ngagnagan iti dado, baraw. Apay ka diya sapsapulam. Kaya't ko lang nga makita kan makasarita. Ay, pasensyakan, baraw. Tawan amamaw ngagnagan iti dado. Sige nga ro, tata. Inakon. Sige, baraw. Awan, amo. Jak nasarakan ti agnagan iti dado. Sinursurkon ti kabalbalayan diti runruno. Nga mawanagnagan iti dado ditoy. Kaya't kadyasawan dayta at tagasabali a lugar dayjay addado. Mabali na kasta, amo. Ang bayamon, sa bagay, awan pagbut nga. Ngam mabalin. Diyak kayat nga adda makibibiyang iti plantasyon. Amo. Ngimiti ka nito akalabanan nak dayta agnagan iti dado. Saan ko asantuan? Amo. Ala, agrubat ka dingkas. Mapantay di sentro. Ha? Mapantay di club. Apag iso. Mapan ka ni Angkwan, amo. Awan bibiyang kuno mapan. Dayta rati pagalistuan na. Amo. Ala, agrubat ka tamapantan. Awan pa'y dyan nakamaskara, amo. Sabali day tagsalsala di tasamo. Urayan ta na. Ama, may kayo matkaniding gas dito yung club. Pulutan mi. Yan mapayade yung pagkakanyak ka nakikiddanak ko ma. Awan bibiyang kukan ka. Oh, may amo man. Nilang din gas di kayat mo. Nagtugaw kagit ni ng Juan. Di kan sumanao. Oops! Ma! Atay ta. Kukuha kong time sa serbesa. Mayat! Uminom tayo. Pangur-urayan tayo kanito, Wato. Anya itong wato? Basta, kaya nakamaskara iti Wato. Kurso na daklaong na ito dyan. Kaya't kong asawaan. Anya? Sikat ti maudi nga agsala, yellow butterfly. Iti kasta, saan na pumanaw dagiti customer. Ngam, adda kayat nati makisaritakan ka. Asino, madam? Ni Apo Mayor. Anya? Adda dito'y club ni Mayon? Wan, kayat nakakano ang makasarita. Saanan? Ibagam kan kuha na asa anak asimurat. Ngam amangan no anya ti makunana. Pues, sige, madam. Kasarita. Sangwak ni Mayor. Anya ka
ti bagam kanyak, apo mayo. Takayat nak kano ama kasarita. Mabalin ka di nga katem dahi tamaskaram. Kaya't ko makita di rupa. Saan na mabalin, apo mayor? Saan ko ang mabalin nga ipakita ti rupa kadagiti customer? Kasta ka di. O sige, maawat ha. Nakasta ka ron. Mabalin ka di nga kita tayo ti kwarta. Ha? Agsarita talang. Ikagdanag. Ikakay ti kwarta. Kasarita ti mangimat-matong iti dahi ti akla. Anya? Agsarita talang. Mabalin ka di. Sige. Awan pariko titidayta. Sana bali tagsarita kayo laang ma. Kan maysa, ikan na ka iti kwarta. Kanadamot porsyento to'y club, iti kwarta nga iten na kan ka. Iso ako kumita latta to'y club. Ngam. Alan, di ka nagkadkad. Kasi tinakunana, agsarita kayo laang. Tapanan ni amo. Apa yan nagbayag? Remuarda kini Yellow Butterfly. Anya! Juan, porosonada ni amo ni Yellow Butterfly. Ket day tatiga puna, ngay may kami ditoy. Salbag mo ni amo. Mga sino ti korsonada? Isumot ti korsonada na. Ket depende no asinon to ti magustuhan ni Yellow Butterfly. Ngam imposible ang magustuhan na ka. Apaikit din na saan. Natar ni amo, kanado ti kwartan. Sikay, adda ka di taer mo, adda ka di kwartam. Kasla na taro ka mat iti kasta pa nagsarsaritam din gas. Ibagbagak lang ti pudno ang kwan. Iti kasta, saan ka mang namnama ang matagikwam ni Yellow Butterfly. Ha? Namin, ni amo titutupan na. Sana sika, asado ka tao. Anya! Danawagan kan tobay! Sige, patasam lang ang kwan. Tapag titinulungan da ka dito'y abugbugan. Agyaman ha, tasimurot ka kanya. Yellow Butterfly. Kaya dito yung restaurant pagsaritaan ta. Kaya ka lang ang makasarita. Isungawan ti pagdanagan. Anya ti bagam kanya, apo mayor. Ang mapalin ka di. Ikatam na itamaskaran. O sige. Aday ta. Inikat konti maskara. Ha? Mas daaw ka ang nakakita kanya, apo mayor. Isumot lagayam. Akasla nang nangagkunti boses mo. Wen, siya, apo mayor. Nagikatakon iti farm ni Francis. Kat kayat ko ti agtrabaho iti club. Iti kasta, makatigadak iti ado a kwarta. Aniya? Ita, apo mayor, anya ti ibagam kanyak, takayat nak a makasarita. Sagbay na. Kaya't ko amaamuan tipod mo anagan mo. Ngamin, di mo matkayat nga ipaga-editin nagan mo. Iswa pinanaganan na ka ni ang kwan iti kulasa. Kasta ka di? Margarita tinagan ko, apo mayor. Makidagdagad kami lang kaninanang ko iti farm ni Francis. Ngamno ita, nilaangan nanang ko ti adda iti farm. Tadaak matan dito'y club. No kasta, kaya't mo ti makatagad iti adu a kwarta. Kasta nga rod. O sige, ikang ka iti adu kwarta. Ngamin, magustuhan ka. Anya? No kaya't mo ti agbalin nga asawa. Agbiag ka iti narangay.
Anya? Kasano amo? Nakasarita mo ni Yellow Butterfly? Wen, Dinggas. Katamom ka din o asino ni Yellow Butterfly. Asino amo? Nakita mong tipot na rupa na, amo. Tibalasang at trabahador ni Francis. Ah, Tay suplada na sabat tayo EJ Farm ni Francis. Nicolasa, amo. Wen ang wan. Ano yan? Margarita. Tipudnuan na ganda. No kasta, kaya't nakangasawaan ni Apo Mayor? When, madam? Anyan, Margarita. Swerte ka. Tadwa ababak nang timayat ang asawa kan ka. Ni Don Paeng, kan timayor tayo. Mati kawakwan, madam. Margarita, ni Don Paeng ti Piliem. Ngamin, sigurado adi kanto agparikot kan kuana. Sigalaang ti batag na. Nangrunakat, lakayan. Sayang mo tidak kalagatad nga itid na kanyak no maasawa na ka. Madam, no ni Apo Mayor ti mga sawa kanyak. Siya kon, ti katurayan a babae dito'y ili tayo. Wan makiti. Baknang ni Apo Mayor. Kat ingkarina anasaya at ti panagbiag ko kankwana. Ngam kasi tinakonak. Nasaysaya at ni Don Paeng. Ngamin, lakayon day chay. Kat sigurado, kukwam to amin na kinabaknang na inton matay. Anya? Asino ti pilyen ni Margarita kada Don Paeng ken Astor. Gagayem, di uliwaya na denggen ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Ributazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon.